guys, come back to my YouTube channel. Di video kali ini aku akan bikin DO Squishy Tag. Nah, kalau kalian suka seperti video ini, jangan lupa kalian like, komen di bawah video apa lagi yang harus aku buat untuk next video. Share ke seluruh sosial media yang kalian punya, and subscribe. Sorry kalau muka aku agak hitam dan bukan hitam sih, cuman agak gelap ya, enggak apa-apa ya. And subscribe ya, and langsung aja kita mulai ke pertanyaan pertama. Jangan lupa kredit sama aku ya. Ini pertanyaannya aku bikin sendiri. Pertanyaannya ada di sini. Pertanyaan pertama yaitu squishy yang paling disuka. Untuk squishy yang paling disuka aku pilih ini. Tapi tunggu dulu. Misalnya kan pertanyaan pertama aku pilih ini, pertanyaan kedua aku pilih ini juga nggak apa-apa, jadi ya nggak apa-apa ya. Ini untuk pertanyaan pertama aku punya ini squishy yang paling disuka. Ini slow rising banget, soft banget. Ini bukan original packagingnya, ini original packaging HP ini untuk aku pakai lighting. Dan ya, and pertanyaan number 2. Pertanyaan kedua yaitu squishy terbesar. Squishy terbesar sama sih, aku pilih ini. Sorry kalau agak ribet. Untuk nomor 3, pertanyaan ketiga yaitu squishy makanan, aku pilih ini. Bread, donut lah ya. Ini donat yang kayak isinya ada 2 squishy. Ini donat. Aku pilihnya yang donat. Sorry kalau nggak fokus. Next, pertanyaan keempat. Pertanyaan keempat adalah squishy hewan. Untuk squishy hewan aku pilih ini. Ini pertanyaan sampai ke-5 ya. Pertanyaan 5. Ini untuk squishy hewan, ini panda toast, tapi sorry kalau gambarnya nggak seperti panda jadinya. Sebenarnya panda toast, panda roti gitu. Ini yang agak rare katanya. Next, pertanyaan terakhir yaitu pertanyaan ke-5. Untuk pertanyaan ke-5, sorry tadi aku angkat. Untuk pertanyaan ke-5 atau pertanyaan terakhir yaitu squishy yang biasa digunakan untuk olahraga atau seperti voli, bola basket. Nah, aku punya basket squishy, ini basket. Ini nggak slow banget sih. Nah guys, gitu aja video dari saya. Jangan lupa kalian like, komen di bawah video apa yang suka buat, share ke sosial media yang kalian punya, and subscribe, and happy watching.